Sampai kini basuo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalai aku mastan. Kapal asare ujang pangka bidu ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersinta nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko samantaro hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakuaklah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan berado-adok jenan patui. Maka dipanggialah karik baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapuilah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang sultan jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan bepusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namakan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga piliang babuni iyo di dalam pada ukuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cendo piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya. Di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono. Sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan dari padu itu aluran nasinan ke tengah. Jikok dino dimanuangkan asa muasa da ulunyo. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat diayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesukik barih di tanah panuh lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susu makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saya suat tampang nanti bawa dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman dibawa Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak dengan data ladang berbidang dengan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalai aku mastan. Kapal asare ujang pangka bidu ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersinta nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko samantaro hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bendero. Yo kabakih mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakih mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sapapeknya lah keparu silang na pangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talembai padu ambu. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didanga lah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babaca. Maka tibalah pinta je pintu dari pangka, apalah menjadi pinta je pintu. Karena sedang waktu dinenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami berkayuh mamak marapede tapi kan yo itu lalu penetan mak. Yo benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ka menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah para mamak.
Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato bersinah kudian kato bercapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan nak? Lah tibo pulau titah dari sultan napolah garan panitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balai lai taraga nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak baanyo kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tuan? Yolah. Panggilkan yo bakandak turu istan ko imbau bakandak jalang tiok tanyo bakandak jawab apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi je siase. Jurila izinkan ambo menjapui nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lah suang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sebab kerana itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaya. Sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat jo limbago saukua cupak jo gantang tak mungkin dibanding lai. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang di paburi itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak juo, gilu mau say buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tepi-tepi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelangkapan langkuk juang-juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si urang paibo tolong pasisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami. Nan sabondong pulang setampuh urang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna katolah nyatu uji undiangan. Nalia bi anak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk pangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando. Bertahu-tahu junan patui jamba di tatiang atas meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kamano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabek berulang mandi. Kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo pukek lah tibo ditalikan dua bertangguh sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah perustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironyo. Gurun nyumunggu labatarah tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilik lah tibo nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah tua belum buat ke Cipangka. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Caro berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambik menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alek mama. Sekali alun mencubu mencari ikora baru. Panai lia cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek sementara. Sekadar itu.
Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu kemuaro, labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan, berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro, elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak tan. Kok bana le sesuai tantang jambanan ke tengah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediakan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Melenggang menjenjiang talih yo kaladi dalam rumi mamang bertenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Halus basonya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok yo garapu cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan dia begitu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kabalaku. Tapi samantang pun begitu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah nan mudo pai jemu pakai nan tuo tinggal jorendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbang nyoba. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat di paso. Rasul ba'alah malampuknya pereso di ma ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Sultan Melaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk nan tidak berbarikan. Maruponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak ni kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan najelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Sultan. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai bak undang urang. Ko alik seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentang antun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan begitu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arik bagang taguah. Tibolah lukih di limbago. Apa nan tak lukih di limbago menurut barih je balabih. Nan bana ketu sayo narajo ketu sapakai. Ikut menyawak dengan tanang, ikut menuga dengan data. Kini mamak berkata ciek, kata kadin, kata perintah, tetagun kami tentang nangku mak. Bari lurih kami bertanya, tolong dek pangka aja bicara, laiko adat nama itu. Sekian sampai dipunkan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh, ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau je mato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang diperberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mana budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangurus undang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patut. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alik seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang dan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Alah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Ma'anya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Indak diulang ditekam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambahan taidang.
Elok susunyo nambak siriah, elok atuknyo nambak gambia, gamak sadang kacak tabao, tampan lain lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya dipadanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagan diang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu kunun makan nalado. Namun samantang nambah itu. Dek diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tiba dalam tubuh. Dan bak pepatah dinan tuwo kandai-andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum ketika awi, kok makan di paduk lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awi pun nindak sauk lah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh, runjang dikarik dan tang nangko. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundi yang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jo batin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusaku beinggiran bercupak telago panuh bagantang simarjo lelo undang-undang masikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah bersuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato jo cedak pandai langkok kepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa ke Tubayo mencari bulik nan sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam benar Tustan. Kami tunggu, Mak.